Mepaentet, mensam liberam hoc mense non iam habemus. O, familia Simpson, venite mecum vos obsecro. Fortasse fama divitiaeque non tam malae sunt quam creditur. Si quid Simpsons dein audivero, polliceor clamitare incipiam. Ante bone iucundi erant, sed non tantum vendere volunt. 20 nummos pro sordibus? Sorore tuae hoc vendas. Modo me excedunt, hoc stomachum movet. Ah, pecuniam nullam noverunt. O mire, res pessime habet. Nunc aliquid reminiscor, mercator ille enim dixit desideria calamitatis secum portare, credeva in tantum modum loquendi esse. Pacem in tota terra postulo. Lisa, hoc maxima philautia fuit. Nobis ignoscas propter insulas illas, amice. Nihil est, care, noli curare. Ah, non iam is mihi opus erit. Come on, people now. Smile on your brother. Everybody get together. Try to love one another right now. Stultos homines. Stultissimos quidem, nunc est tempus ad humanitatem subducendam. Audite, incolae planetae Terrae, rixosi aliquot ad maximam violentiam parati venimus. Amici, amici, talis animus nihil prodest, difficultates magna cum concordia solvere possumus. Intellectus vester nihil valet contra arma potentissima nostra. Tribune, aliquid facere debes. Quid non facere possem? Sum panifex nunc. Nos clava expugnant, si saltem pauca pirola nobis manerent. Ambulate, bestiae! Familia Simpson est in culpa quidem. Antea nugis eorum ridebant, nunc eos mortuos videre velim. Malo, nunc captivi sumus, manus ista foetet. Bene, bene, desiderium postulabo quo nihil male cedere potest. Da mihi panicellum pernae caseique cum lactuca, lycopersico et sinape, sed nolo panicellum somni, neque ipse panicellus fieri, neque ullam rem miram inopinatam. Intellegis? Non male habet, bonus est panis, sinapis satis fervens, perna aliquantulum sicca. Perna est aliquantulum sicca! Ag malum! Cur nos infortunium hoc modo persequitur? Nonne umquam ab hac maledictione inferorum liberi erimus? Salve rideri, quam captivi mihi! Estne illud manus simiae quae desideria possessoris exsequitur? Est quidem, sed te monere debeo, ea... Recte dicis, prorsus hoc est. Visne conari, amice? Certe, certe rideri. O, aspice tantum. Genuam ante me flecte, homuncule! Bene, ut credo, prima res quam postulare oportet est nos ab extraterrestribus illis liberare. Ah, tabulam cum clavo habet. Nos in servitutem ducere volebas, eh? Fuge, Kodos! O, in malam crucem terrestres fecerunt! Verum, fortasse nunc tabula cum clavo victoriam eis tulit, sed arma potentiora efficient, tabulas multo maiores cum maximis clavis. Aliquando tabulam tantam atque talem facient ut omnes ipsa occidantur. Rectissime dicis, optimum erit spectaculum. Eia, Homere, haec manus magica res optima est, et nunquam iam orbem terrarum e periculo servassem, possum domum aliquantulum amplificare. Stultissimum Flanders, utinam ipse simiae manum haberem. Bart, Bart! Quid vis? Incubum somniavi. Vos somnia potest dormire? Minime. Si tibi monile dulciorum dedero? Locum capias. Gratias, frater. Minus loqui, plus dormire.